No kolhoos, kui ta oli, perestroika, kõik läksid, öeldi, et seal jagati ilusti kõik ära. Noh, kõigil kes mida teenis. No seda jutu järgi, kui ma tallis töötasin, kell 6 läksin tööle ja kell 9 tulin kodu. Lõuna jooksin kodu, lüpsin lehmad ära ja ajasin ära. Aga siis, kui veel Plikuska töötasin, no siis ka niisamati, hommikul lähed tööle ja õhtuni, päevad otsad olid tööl. Ei olnud niimoodi, et töötad tund aega ära, siis ei olnud tunnitööd, siis ei olnud, kui läksid einale, siis hommikul läksid einale, õhta tulid. Siis ei olnud miski, kui ta ütelda utšota, sutkide viisi, no ühe olid ikka kodu, aga niisugune, noh, ma ei tea, kui ütelda, rasporjadka dня никакого не было, pidi töötama, kui tallis töötasid, siis olid sa sutkid, no kui hommikul läksid, õhta tulid. Niiga, kui sa töö ära teed. Luhas niisamuti, kui läksid einale, hommikul läksid einale, õhta tulid tagasi. Ja, no ei olnud учета рабочего дня. Palk, mitte midagi. Palotška. Esimest, kui no pärast juba peale 65. aastal, siis juba läks siia tallis meil töötasin, hakati juba palka anti. Noh, ma söötsin 360 siga iga päev. No ja nii palju, kui sa annad selle kaalu, siis see kaal siis said, no said 100 rubla see aeg, no võib-olla 120 rubla. See oli kõik see palk. Nad töötasid hommik kell 6, läksid õhta kell 9 tulid. Ja noh, sööta õieti ka ei olnud, 25 sentneri anti einu ainult sööda. Kui ütelda, no ei tohi ütelda seda, kui varastasime kolhoosi põhku, vedasime, looma söötsime. Tassiti prokuroritesse kõik, meil oli 8 looma. Ja tuli uvas prokuror ütles mu mehele, у вас 8 голов крупного рогатого скота. Ma pidin seekord hinge ära andma. Ja meil oli ka, no hakkasime elama, oli 4 lehma, siis olid vasikad ja need mullikad ja kuhu paned? Kevadine aeg, kuhu sa paned? Mis jaoks sa pead nii palju loomi? No tahtsime lehma vahetada, lehm oli vilets ja kõik ja no ja siis viskasime nad kõik laiali. Noh, muidu me andsime ära, mis nad viletsad. Sööta ei olnud see aeg, mis seal oli. Aga siiamaani on valus. У вас 8 голов крупного рогатого скота. Loomadest pidasime, mis me pidasime, loomad pidasime, müüsime, sügise müüsime. Siis olid turud, viisid turule ja olid, andsime poodi ära. Nüüd on muidugi, tuleb zakupšik, darm zabirajad. Aga see aeg oli, pood võttis liha vasta ja meil oli lambaid palju ja kõik andsid ära, tapsid ära, viisid ära, said raha kätte, sellega elasimegi. Tervitan teid kõiki eestlased, kes te seal Eestimaal olete, elage hästi ja olge sõbrad, ärge kiskuge, olge lõbusad ja terved.